nasaba asanna puang Allah Ta'ala puang meraja akamase namaseina pamase. Sabbih isma rabbikal a'la. Pacingiwi asangna puangmu kami nang matan rewe. Alladzi khalaqa fasawwa. Puang mapancajie aga napasaka liengi tori pancajinna. Walladzi qaddara fahda. Nania puang mappe totoe si bawa mak bere apa ti ruang rianu napa toto renge. Walladzi akhrajal mar'a. Nania puang pesuengi patuongi dudu seri nakinan reye olok kolok Faja'alahu ghutha'an ahwa. aga nari pancaji niritu marakko. Sanuqri'uka fala tansa. Matipi kibacangakko Muhammad aga nadena muallupaiwi akorange. Illa ma Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sangadina na puelo puang Allah Ta'ala majapur itu puang Allah Ta'ala na isang anu manasay nania anu malindrunge. Wa nuyassiruka lil yusra. Namatipi na kilomoy ko Muhammad mulai lalang-lalang malumoy. Fadhakkir in nafa'atin dhikra. Jaji apareng ngerako Muhammad nareko makegunai apareng ngerange. Sayadhakkaru man yakhsha. Matipi naring ngerang tau mailoe metau. Wa yatajannabuhal ashqa. Nenia nabilai wiritu apareng ngerange tau macilakae yarga kapire. Alladhi yaslan narul kubra. Ia naritu tau mailoe tamaiwi api marajae apin naranakae. Summa la yamutu fiha wa la yahya. Nain napani dena namaterilan naritu nasau-sau nania deto natuo atuongang masenang. Qad aflaha man tazakka. Majepu labai tau mapacinge pole rikaperange nania ridosae. Wa dhakara isma rabbihi fasalla. Nania rampe-rampengi asangna puangna ritu nas sempajang. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Iya kepapada mula birang moi iko tu menang kaperee atuong-tuong linoe. Wal akhiratu khairun wa abqa. Narigau engkana atuong-tuong ang ahera masarro decengi naninya masarro maradai na atuong-tuong linoe. Inna hadha lafi suhuf
الأولى Majepu si tungan na iyae ala bangenge nania amasero de cingna ahera si tungan na angkai rilolongang rilampa rioloe صحف إبراهيم وموسى lampana Ibrahim nania Musa. صدق الله العظيم